seis on ja mida me võiksime võib-olla tulevikus muuta. Sõna uuring on selline, mille me otsustasime jätama võimalikult laiaks, sest inimesed saavad uuringutest aga erinevalt aru, et kas see on üks konkreetne mingi linnuliigi uuring või näiteks kui andmeid korjatakse kusagilt kirjandusest kokku, et kas see on ka uuring või mitte, aga ma arvan, et selline üldine käsitlus on asjakohane praegu siin. Et me jagasime neid siis, omavahel üritasime neid jagada, et teha neil natukene vahet. Need linnuvaatlusüritused jätame praegu siit kõrvale, mis otseselt ei seondu uuringutega, vähemalt hetkel veel mitte. Ja siis me vaatlesime, et milliseid uuringuid siis tehakse, mis sobivad meil harrastajatele tegevused, millised on meil liigikaitselised uuringud ja inventuurid ja eraldi veel ka natuke aastalinnust juttu. Ja kui me hakkasime neid erinevaid projekte siis nagu ja ühingus toimuvad uuringuid kokku panema, siis selgus, et tegelikult see ampluaa on väga lai. Need võimalused kaasalöömiseks ja võimalused nendest andmetest nii-öelda tulemuste välja võlumiseks on tegelikult päris suured. Ja siin esimeses slaidil on siis sellised harrastajatele mõeldud uuringud ja tegevused, mis on meie arvates ka algajatele jõukohased. Need on siis sellised, mille tulemusel me saame teada siis nende liikide arvukuste muutustest, levikust, samuti saabumisajast nõks fenoloogilised projektid ja samuti ka üksikute liikide pesitsusedukusest ja bioloogilistest aspektidest. Siin on meil esimese koha peale, siin nad ei ole tähtsuse järjekorras, vaid nii nagu nad on sattunud, on talvine aialinnu vaatlus, mis te näete, on äärmiselt suure osalejate arvuga, 1134 vaatlejat, peaaegu 1000 vaatluskohast üle Eesti. Seda vaatlust tehakse paljudes Euroopa riikides, Eestis oli sellel aastal ta teist korda ja me loodame, et see annab tuge meie talilinnustiku seirele omamoodi, et kui sellest saab pikaajaline projekt ja selles osaleb massiliselt inimesi, siis me saame võtta sealt andmeid, mis iseloomustaksid siis meie linnustiku talviseid aspekte või üldse paiksete lindude arvukust ja levikute. Kevad ärkab on internetipõhine üle-euroopaline tegelikult ettevõtmine, kus koolinoored saavad 4 liiki registreerida internetipõhiselt, suitsupääsukene, kägu, piiritaja ja valge toonekurg ja jälgida siis, mis moodi siis kevad edeneb üle terve Euroopa ja ka neid andmeid kasutatakse siis just nimelt ka erinevate kliimateadlaste poolt loodatavasti, kui seda andmestikku piisavalt palju koguneb. Ornitofenoloogilised vaatlused, siin on kirjas praegu 40 vaatlejat, see tähendab seda, et need on inimesed, kes on konkreetselt saatnud selle mõttega ühingusse andmeid, et need lähevad ornitofenoloogilisse andmebaasi. Viimasel ajal me oleme järjest rohkem rääkinud sellest, et seda hakkab asendama osaliselt või ja edaspidi ka täielikumalt siis elektroonilised andmebaasid, nii e-elurikkus andmebaas kui ka loodusvaatluste andmebaas. Et inimesed ei saada enam eraldi ankeete, vaid nad registreerivad need liigid siis elektrooniliselt, kust on neid võimalik palju kergemini töödelda. Ja uus algatus on meil kodukoha pääsuke, õigemini uus vana asi, mis siis hakkab meil uuesti jälgima meie rahvuslinnu suitsupääsukese ja räästapääsukese olukorda ja seisundit, mis viimastel aastakümnetel on ka oluliselt allapoole liikunud arvukus. Ja valgetoonekure seire, see, et info puudub, ei tähenda seda, et infot ei ole, vaid ka valgetoonekure seire on üle minemas lihtsalt uude arenguetappi, kus me rohkem hakkame siis informatsiooni koguma just püsivaatlusaladelt. Siis on meil selline rühm uuringuid, mida me arvasime, et miks mitte ka algajatele, aga rohkem ehk jõukohane edasi jõudnutele, kuna see eeldab natukene paremat liikide tundmist. Selleks on Tallinlinnu loendus, kesktalvine Tallinlinnu loendus, mis on teinud oma vaatlejate arvult väga suure hüppe ülesse. Meil on peaaegu 59 vaatlejat 60 rajal, mis annab siis informatsiooni meil talvel olevate liikide seisundi kohta. Ja ega ma neid siin ükshaaval võib-olla ei olegi mõtet üles hakata lugema, aga nendest projektidest, nendest uuringutest me saame siis ka teada, millised on selles uuringus käsitletavate liikide arvukuse muutused, kuidas need liigid levivad, näiteks öölaulikku loendus,
võiks olla palju rohkem osalejaid, sest me saame sealt informatsiooni selliste liikide kohta, kes meil muidu teistest uuringutest välja jäävad. Ja samamoodi pesakaart, mis siin kirjas on, mis tegelikult on väga oluline, nüüd selgub samamoodi ka kliima uurijatele, et ikkagi täpsemalt teada saada, millal ja kuidas need pesad luuakse ja kuidas areneb see linnu selline aastane tsükkel. Edasi on meil liigiprojektid, mis on siis jõukaasemad ka edasi jõudnutele ja need on siis konkreetsed liigitegevuskavade koostamised. Eelmisel aastal me alustasime osadega neist ja jätkame sellel aastal. Ja siia lisanduvad siis uuringud, mis on olemasolevate tegevuskavade täitmisega seotud, nagu kanakull, kormoran, kassikakk, tutkas, väikelaukani ja siniraag. Ja siis me oleme eraldanud siia siis uuringutes sellised ühekordsed projektid, mis on siis ellu kutsutud selleks, et me saaksime teatud liigikohta, teatud ajal informatsiooni, abekakk näiteks, et tuvastada tema pesitsus, või siis näiteks me oleme korjanud eraldi informatsiooni vaenukäo, näiteks või tammekirjurähni kohta, et teada saada selle liigi hetkelist olukorda, aga nendele konkreetselt ei ole pühendatud sellist pikaajalisemat projekti. Lisaks sellistele liigikaitseliste tegevustele on meil uuringud, mis käsitlevad erinevaid alasid, rahvusvahelise tähtsusega linnualasid, millest ilmselt ka teie olete väga paljud osalenud, samuti erinevate kaitsealade linnustiku inventuuride uuringud, et just teada saada, milline on sellel konkreetsel alal, kaitstaval alal näiteks liikide seisund ja mismoodi need kaitsemeetmed siis tegelikult mõju avaldavad nendele liikidele ja nendele elupaikadele seal. Ja loomulikult linnuatlas, nagu te näete siin, et kust on osalenud 800 inimest, neist 348 põhivaatlejat, et sellised uuringud on nagu üliolulised just nimelt, kus on väga palju inimesi osaleb, sest nagu te Jaanuse käest kuulsite, siis ei ole võimalik selliseid üle-eestilisi uuringuid kuidagi teistmoodi läbi viia. Ja siis eraldi on siin aastalind, mida meil on juba üle 15 aasta siin käsitletud. See aastalinnu valiku põhjus on erinev ja need ka tulemused on erinev ja me oleme tihti erinevate valikute ees, et kuidas seda uuringut läbi viia nende aastalindude puhul. Et kas võtta mõni ohustatud liik, mõni uurimist vajav liik või jälle mõni tuntud liik, kus saaks võimalikult palju inimesi osaleda, sest see liik on lihtsalt tuntud ja laiemalt levinud. Või võtta mõnikord liigid, mis on jõukohasemad laiemale vaatlejaskonnale. Sest kui me võtame mõned sellised haruldasemad ja vähearvukad liigid, siis nendes nii-öelda uuringutes saavad osaleda võib-olla mitte nii suur inimesi, kui me tegelikult sooviksime. Ja kui me nüüd kõik need asjad kokku paneme ja siin vaatleme siis, et kuidas nad siis katavad meil praegu just nimelt looduskaitseliselt oluliste liikide uuringuid, ehk me räägime siis siin kaitsekategooriaga liikides hetkel, mitte siis väljaspool esimest, teist või kolmand kaitsekategooriad liike, siis neid kokku on 116 liiki kolme kaitsekategooria peale. Ja siin see viimane tulp näitab siis, kaks viimast veergu näitavad, et kui suur nendest kaitsekategooriaga liikidest, mis ornitoloogia ühingu projektidena käigus on, katavad siis kaitsekategooriaga liike. Seireprojektide puhul on 46 liiki, ehk siis 40%. Erinevad tegevuskavad ja sellised pikaajalisemad inventuurid on kattud siiamaani 17 liik ehk 15%. Kõige suurema katvusega loomulikult on olnud linnuatlase koostamine, mille käigus me oleme pea 91% siis kattnud nendest kaitsealustest liikidest. Samuti Natura 2000 inventuurid ehk siis rahvusvahelise tähtsusega linnualade inventuuri käigus. Ja me mõtlesime, et Ülo küll ütles, et see on nii tihe tabel, et sellist tabelit ei tohi siia panna või vähemalt ei kavatsema siia laskudega detailidesse, aga ma juhiksin siit nagu tähelepanu sellele, et me võtsime, et vaatame siis, paneme siin keskmises veerus kokku siis meile teada olevad kõik linnustiku seire uuringu projektid, mitte ainult ornitoloogiaühingus, vaid mida teevad maaülikool, mida teevad klubid või mida veab keskkonnaamet. Ja siis võtame sealt siis maha need liigid, mida ornitoloogiaühingus teevad erinevad projektid ja siia lõppu jäi siis
kaitsealused liigid, keda meie arvates siis Eestis ükski uuring, seire või inventuur ei kata. Ja me saime, et neid on praegusel hetkel siis 16 kaitsealusest liigist 42 ehk siis 36%. Selle järgmise nii-öelda tabelisse oleme nad siis need liigid kirja pannud. Tegelikult kui me neile nagu otsa vaatame, siis me näeme, et nende liikidega tegelemiseks või nende liikide katmiseks või teadasaamiseks nende liikide käekäigu kohta rohkem on erinevaid võimalusi, sest paljud neist on kas harullased väikese arvukusega või mingil muul põhjusel. Ja me ei hakanud siin selle tabeli juures selliste oma volitsevat jagamist tegema, et kus koha pealt siis see informatsioon võiks või peaks tulema. Aga no, me näeme siin praegu kolme põhimõttelist allikat. Üks on näiteks harulduste komisjon, kelle kaudu laekub harulduste komisjoni nimekirjas olevate liikide kohta infot. Näiteks punakael lagle pesitsused vist käivad harulduste komisjonist läbi samamoodi lume- ja vöödkakku informatsioon, ka habekakk ilmselt ja siin on teisi veel. Siis teine selline valdkond, kust seda informatsiooni nende liikide kohta saaks, on just nimelt nüüd uued loodud andmebaasid. Näiteks kas või see elurikkus, et on sellised liike, kelle kohta me ei saa sellist suurt inventuuri kunagi läbi viia, sest need liigid on kas väga hajusalt levinud või väga väikse arvulised. No näiteks vaenukägu siin, siis võib nimetada siin näiteks väike pütt on näiteks selline, mille kohta informatsioon peaks tulema siis selle andmebaaside kaudu. Samamoodi ilmselt ka Nõmme randkiur. Ja näiteks tammekirjurähn on selline liik, et ükski seire seda ei kata, kuna enamasti levib just nimelt asulate läheduses või vanades parkides, et seal sellist ühtegi sellist konkreetset uuringut ei ole, nii et ka selle liigi kohta informatsiooni leviku kogumine tulevikus saab ilmselt olema just nimelt juhuvaatluste andmebaaside kaudu. Ja siis on siin teatud hulk liike, keda on ilmselt võimalik juba süsteemsemate uuringutega jälile saada. Noh, ma ei oska nüüd öelda näiteks, kas sooparti näiteks on kuidagi, ta jääb praegu igalt poolt välja, ometi tema arvukus on oluliselt langenud, nii me nägime tegelikult ka Atlase kaardilt, kuidas tema levik on katastrofaalselt nagu vähenenud. Ja samamoodi me mõtlesime, et endak hüüp võiks olla selline liik, kelle kohta meil on võimalik ka süsteemsemalt informatsiooni koguda, samuti ka kaldapääsukene näiteks ja ka põldsiitsitaja. Nii et noh, tulevikus tuleks need liigid siis selle mõttega nagu läbi analüüsida ja vaadata, et kust koha pealt me siis liikide kohta, kellele me oleme kaitsekategooria omandanud, aga kelle kohta meil ei ole ühtegi sellist skeemi, kuidas seda informatsiooni koguda, et kust me selle informatsiooni siis peaksime saama, et meil oleks võimalik midagi nende liikide kohta öelda. Aga noh, see ei ole veel loomulikult kõik ja siin on lihtsalt üks slaid sellest, et on olemas ka punane raamat, siin on praegusel hetkel välja toodud 2008. aastal seis, kus on siis plus 11 liiki lisaks, kes ei ole kaetus selle 16 kaitsealuse liigiga. Ja me näeme, et need on enamasti meil nii öelda nagu tava liigid ja paljud neist liikidest muuses, ma vaatasin, olid ka Jaanusel Atlase nendel kaartidel, kui oluliselt arvuk leviku areaali vähendanud liigide. Nii et selle slaidiga ma tahan tegelikult seda öelda, et meie uuringud peavad kindlasti puudutama ka tavalinnu liike nende käekäiku. Ja meie võib-olla järgmine etapp ongi see, et me peaksime need tavalinnu liigid kõik ette võtma ja vaatama, millised nendest omakorda jäävad välja kõikidest erinevatest seireskeemidest, kas või näiteks mosaikmaastike või ehk punktloenduse seire. Et noh, tõenäoliselt kaelust turteltuvi näitega on üks selline liik, kes sinna ei sattu ja siin võib neid teisi veel olla. Nii et see on nagu tuleviku koht mõtlemiseks. Ja kokkuvõtteks ütleksingi, et see, et me osaleme ornitoloogiaühingu erinevates uuringutes, see aitab meil just nimelt kasvatada teadmisi Eesti linnustikust. Ja ma jätta seda rõhutamast, et ornitoloogiaühingu kõige suurem väärtus ongi tema suur liikmeskond ja selle liikmeskonna osalemine kas või ühes
uuringu projektis, olgu see mingisugune lihtne asi. Igasugune informatsioon on ülimalt vajalik. Ja nende uuringute selline konkreetne eesmärk on ikkagi rakenduslik. See tähendab seda, et nende uuringute tulemustest me peame suutma analüüsida, milliseid liigikaitselisi meetmeid me peaksime siis tulevikus ette võtma, kui see vajalikuks peab osutama. Me kogume andmeid, aga me ilmselt teeme nende põhjal natukene liiga vähe järeldusi hetkel, sest me ei oska ja mis ei vii veel praegu rakenduslike otsusteni. Ja tihti me fikseerime ühe või teise liigi languse, aga me ei jõua selleni, kas inimressursi või mingil muul põhjendusel, et mis on siis selle sisuliseks põhjuseks, kas me saaksime midagi selle liigi seisundi parandamiseks teha, kas see üldse oluline on, kas see on selline liik, mille suhtes meil midagi on võimalik ette võtta. Ja kui me oleme need soovitused ka töötanud välja ühe või teise liigi suhtes, siis kuidas tagada nende soovituste elluviimine, milline on siin ornitoloogia ühingu roll. Kuidas seda olukorda parandada? Selle koha peal jätaksin oma ettekande lõpetatuks, loetuks ja ma arvan, et see on nagu koht, kus me saame kõik selle üle mõelda, mida meie saame teha, mida võiks ühing teha, te võite seda öelda mulle, nõukogu liikmetele, et mida me peaksime ette võtma, kuidas selles küsimuses oleks kõige mõistlikum edasi liikuda. Et see oleks selline linnulennuline ülevaade ornitoloogiaühingu uuringutest, sellest, mida ta katab või mida ta ei kata. Ja nagu ikka, tihti lugu on lõpus rohkem küsimusi, kui on olnud vastuseid, aga nagu ma olen öelnud, et meil on veel aega sajandeid, et õigemini meil ei ole mitte aega sajandeid siin muneda, nii öelda tähendab, kuni veel mõni liik meil ära kaob, aga meil on põhjust tõsiselt järele mõelda nende liikide ja lindude osas, keda me peame ju kuidagi hoidma ja kaitsma, sest nagu meie nõukogu esimees ütles, et kui seda ei tee meie, siis kelle peale me siis saame loota, nii et suur tänu teile kõikidele siia konverentsile tulemast. Aitäh! Võib-olla on küsimusi, aga jaa, palun. Põhimõtteliselt seda on ju arutatud ja miks ka mitte. Ma ei ole päris kindel, kas keskkonnainvesteeringute keskus nähes pealkirja taotlusega näiteks Tartu linnastiku atlase koostamine, et mis ta selle peale ütleb, enne kui me ei ole selle suure tööga valmis saanud. Aga ma arvan, et üks lahendus selles peitub tänapäeva tehnoloogilistes vahendites. Et samad andmebaasid, mis meil olemas on, seal on võimalik luua erinevaid süsteeme, gruppe, all projekte, kus on võimalik fikseerida alad ja hakata sinna korjama informatsiooni meie linnalinnustiku kohta. Nii et ma arvan, et tänapäevased tehnoloogilised võimalused on selle asja palju hõlpsamaks teinud. Küsimus on siin nagu ikka alati, kes võtab vedada, kes võtab lükata ja kes seal vahepeal on, keda lükatakse või tõmmatakse. See on see küsimus. Nii, Arnele ja siis Toomasele veel. Linnalinnu õttes vajab ringi õig kões linnalised, et seda killerleuhti saad loodusmajad. Aga mis selle saame tõndati peab, mina ei tea. Mina ka täpselt ei tea, aga mulle tundub, et see lugu on kriminaalne, mis puudutab Tartu linnuatlase olukorda.
See on üks selline huvitav lugu, aga ma täpselt ei tea, kus on osad andmed on meil ühingus toodud. Ma ei mäletagi, kes see tooja oli. Aga need on ainult ühed andmed, et need on ilmselt laiali igal pool veel. Et siin on ilmselt inimesi, kes seda palju täpsemalt oskaksid kommenteerida, aga ma arvan, et me hetkel ei lasku sellest. Et hetkel ei ole teada sellest, jah. Toomas, palun. Õige. Õige, mesilase näeb, veel ei puuduta. Aga nagu te, kui te vaatate lindude kliimaatlast näiteks, kui Lätis nad juba puurivad need mesilase näpid kalda valjades auke ja käivad seal munel, siis pole ilmselt kauge aeg, kui nad ilmuvad ka siia Eestisse. Ma arvan, et see on aja küsimus ainult, nii et põhimõtteliselt jah, on viies liik, keda registreeritakse mesilase näpp. Nii, Uku, palun küsimus. See oli küsimus, mis mõtab lindud inimesi, et mis seisus on EOÜ liikluskond ja kas see liikluskond on varmu dünaamika ja mis tulevik nagu näitavas, kas liikluskond on vähenenud või need propagandaüritus, mis on päris elukkond ja see on tõesti liikluskond arv ka, hästi need kliimatas on üldse väga hea praktikult. Jah. Tegelikult on niimoodi, et kõikidele linnuatlase töötajatele, kes kaastöölistele, on saadetud ka ühinguga liitumiskutse, nii et see tegelikult on inimeste enda otsustuses tihti peale kinni. Ornitoloogia ühinguga liitub igal aastal järjest rohkem inimesi. Noh, nad ei ole nagu arvulises mõttes nagu väga suured. Eelmisel aastal oli see 30 ja sellel aastal vist esimese kolme kuuga on ta vist 15 juures see inimeste arv. Aga tihti ma mõtlen ka seda, et kas, et kumba nagu hinnata rohkem, kas suurt liikmeskonda või liikmeskonna seda osa, kes on aktiivselt osaleb meie projektides. Et ma arvan, et see osa, kes meie uuringutes kaasa lööb, see kasvab vähem kui see osa, kes ornitoloogiaühinguga liitub, mis isenesest on selles mõttes ainult tervitatav, et kuna ma arvan, et ornitoloogiaühing tegeleb siiski ka või üritab tegeleda ja peaks rohkem tegelema erinevate nii-öelda poliitikate kujundamisega, millest tihti algpõhjused meie keskkonnas ja muutused nii-öelda aluse saavad, siis sellisel juhul on kindlasti vaja siukest tuge, nii tugeva liikmeskonna näol, kui ka mitte liikmete näol, kes ornitoloogiaühingu tegevust ja eesmärke toetavad. Et selles mõttes ei ole nagu suurt kampaaniat otse nagu ette võetud, et klasside kaupa inimesi siia tuua, aga meil on tööle rakendumas ka sellel aastal haridustoimkond, kelle üheks põhiliseks eesmärgiks ongi kaardistada linnuhariduse olukord praegu, mitte lahtsest uksest sisse murda ja vaadata, milline on ornitoloogia ühingu ja tema liikmeskonna võimalik roll selle linnuhariduse edendamises. Seal on palju erinevaid võimalusi. Linnuharidus pakutakse tegelikult, noh, haridust laias mõttes tähendab, on väga erinevaid, praegu toimub üle Eesti igasuguseid linnulaulu kuulamise hommikuid, millel on kindlasti üks oma selline positiivne iva just nimelt liikide tundma õpetamises või üldse osutamises, et meie looduses sellised linnud üldse olemas on. Et see on nagu isenest väga positiiv. Et ma arvan, et see on selline pikaajalisem protsess, et see auk, mis pärast taas iseseisumist nagu tekkis, kus tekkis selline huvide tohutu plahvatuslik areng ja oli palju võimalusi, siis see nagu hakkab nüüd natukene settima välja sellised vähem tähtsad asjad ja mulle tundub, et inimesed hakkavad selliste, no ma ei saa öelda, et see on põhitõdede juurde, aga põhimõtteliselt sellise looduse tundmise juurde nagu vaikselt tagasi tulema. Nii et ma olen ise nagu suhteliselt positiivselt nagu häälestatud. Et ma liikselt ei suruks seda taga, aga loomulikult tuleb sellel asjal silm nii-öelda peal hoida. Et noorte linnuviliste arv on vaja kindlasti tõsta, sest muidu me peame kuulma kogu aeg ülikooli õppejõudude sellist kurtmist ka, et ei ole enam tudengid, kes tahaksid linde uurida. Nii, palun Arne veel. Läheb nagu üldkoosolekuks. Mina olen, et linnu valmistus näeb
Väga suurepärane. Mille ma igal juhul kiidan ja innustan, kõik on isiklik initsiatiiv ja isiklik kättevõtmine, mitte loota, et keegi teine tuleb ja teeb. Nii et selles mõttes väga hea eeskuju. Aitäh. Kas on veel küsimusi? Kui ei ole, siis me vaatame äkki veel kord kahte multifilmi. Sest pooled teist pole seda näinud. Näiteks Arne Ader ei ole näinud, kas ukses sisse tuli just praegu. Tere, Arne! Nende filmide autor on siis kunstniku nimega Kintis Lundgren, kes on teinud ka Halljõgija filmi. Ja need on esimesed filmid siis sellisest 8-10 filmilisest seeriast, mille me siis oleme palunud siis linnu vaatlemise ja lindude populariseerimiseks siis teha ja ühingu. Esimesena on siis sünnipäevafilm. Heli ei ole millegi pärast enam. Vabandust, jah. Uuesti. Tšuka. Selle filmi mõte oli siis see, et juubel ei ole mitte ainult ornitoloogi ühingul, vaid juubel on tegelikult lindudel. Järgmine film räägib sellest, et lindude vaatamine on ikkaks puhas nauding. Siin on üks teine nauding taga, vabandust. Arvad? Ega nüüd vabanem selle uuest. Pane selle siiski kiiti. Tehnoloogia. Ega see hakkab natuke soojaks minema, see kuppel. Ehk siis teisi sõnu, kunagi ei ole kindel, kes keda tegelikult vaatab väljas. Ja seda hoidke ka alati meeles. Suur tänu veel kord tulemast. Ma loodan, et me kohtume teiega võibolla konverentsi raames, võibolla 5 aasta pärast, aga ornitoloogiaühingu raames minu pärast kas või juba homme. Nii et ilusad kevadet teile kõigile ja kes on jäämas meil õhtusele koos viibimisele väiksele, et arutada seda viimast küsimust, mis mul küsimärgiga üles jäi, siis
ma arvan, et me võiksime siin kõrval Pääri saari juures veerand seitsme paiku kohtuda. Tere tulemast. Kohtumistel.